Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlog. So kadokave aphanta adap akardom pajirlo, kardom. La ingthi ta dokok je mane non abang neli pangcheng yo. Athe adap aphrang pangcheng abang ke hedi lalo, pini abang ke Serso atum school along sports do, amatsi laso sports la Serso atum kosonsonsi kapathu ma lapen la alangtum school along kopi pisi keklem ma hedi. La neli nangthan si share podipo, chuning mane chuning pelo mane di Serso school padun amat, chuning abang ke neli video abang kori dundedet hedi. Asapso hala shorts abang kori dun. Lapen non abang ke la nelitum hem athengno field along abangsi alangtum mane la neli hem athengno field the-o mati di. Amatsi ladaksi sports vanji pi al hedi. Osomar atum aphan amatsi tebok het po daksi dun raipo mane parents atum dun nangji pi al hedi. Amatsi pini abang ke dunpo, anke penap penapdik abang ke kedun apor avelo hedi. Lasi pini abang ke dun raiji pi allo. Penang thana che share dun ikpo. Kehai dun, kehai dun di ke lake phil lo mune nangbong long lapu. Jirpi do pen lason competition padun nang pi al hedi, amatsi papathu dun nang pusi ketoi la chuning ta toidunlo, chuning ke ekta vet kelongdun hedi. Lapen ako non ta toidunpo pulo. Long-un-e, long-un-e ne chuning abang ke lake kat abang ke hedi, alang ke kadundedetlo. Adim along sangkok hedi, kadundedet abang kat-et ta lake kadundedet hedi. So pining abang ke kadunji ne kadunde ne ho. Si non abang ke neli ta ready lang pulo jo. Ho, ingthi ta po mo ne chucheng sok bom mati di. Lapen video abang ta start detji pi allo, lasi start ponlo. Si nangtum ta nanglangdun iknon dak playground an le. Dei. Hello, no. Hello. Hello everyone, good morning. Non abang ke nelitum Serso atum school pini sports do, hem field adung amatsi hedi, non daksi kedampo pulo, Serso dambom, yo keng dambom. So nanglangdun iknon dei. Dak yo khela ke. Oh yo. Lapen laso Serso ke aning karong onglo, lake playground along aning arongpiklo mati di, lapen ako ajirpi an ta chetheklong loklo, ekdom nephan neri anglo plot si lake kekat loklo, ajirpi an chetheklong lok ma hedi. Osomar atum ta vang vang dolo, lapen parents atum ta vang-olo jo. Lapen non abang ke ako ne angkur aphan nangkangthu mane hem adung hetlo mati di, amatsi angkur ta pani alok pi allo, amatsi lahan ta nangthumdetlo. Lapen apor abang ke 9 o'clock lo mati di, hem do osomar atum ta school ke bar saidelo jo. Porikha do di tali. All the best de, togon pameno. Oh, pahini de ye. Pajui nang, pajui nang. Lang patong bonang juni juni lang. Junji bo. And sir will lead. Lang lang jun ma. Lapen lahai sports pathu hedi, ha, aphrang aphrang schooling ahut apon ning chematha le titi lo, ili ta lason lo mati di, suku ahut ke. Lapen pathu dun tung re lo mena ta hedi, lapen kelang ta kelang melang osomar atum ekdom uniform saidelo angton ta, sarita color do latum lo hedi. Green, blue, yellow, anke red, sarita do. Lapen langmepiklo, lale enjoy iklo nang, nanglangdun iknon nanglitum ta. Nama bidun tha to, bidun tha to. Ada, ada bidun tha. Wait, sorry. Drum theklongpo baba, drum theklongpo, la drum vangpo de. Drum. Hau lake. Drum ban. Dak pen lesi no, dak pen. Drum ta vangpo de, back side pen. Lake. Hau lake drum lake theklonglo. color ke. Lake, lake, kerong lang ko. Lake, brown ke. Ai, sir, so. Ulang tasi. Lapen non abangke latum aphan a-game abangke tanglo tangho, latum aphan isi ni hini ni ave di game pathu, anke akethe atum abangke bang pathu bomle di. Amat la ajirpi abangke dak tebok het ma nangdunjuilo, ladak si ako breakfast puto. Adap prang choponpede mati di serso ta, ketong penjat pen mati di amatsi choponpedetlo. Alang cupcake isi ave kecho, lasi non abangke ako roti si pachothulo jo, roti, anke Maggi, anke Chocos tho kechoji, lasi chobomlo non latum abangke, arong dosoli jo hormu ta bang hiji ik thailo latum ke. Lasonlo kaita hedi, ne hem ser pen nangkor ke lasonlo hormu hiji kethu ke. Anke ajirpi aphanta chevanlo bo, avelo anke latum abangke thom thomlo jo. Hello everyone, non abangke arni kangsam to jo. Pada osomar atum la game pathudun pen hedi, long e longdunlo he, ser abang third an kelongdun hedi, la kekat abangke chuning pai katdunde mati di. Arjap lun ma dover abang kat eta la katdunde mati. So pining abangke long e longdunlo, third an kelongdun hedi. Lapen lapu lapen ma hedi ingting kuklo, anke vanglo, anke la ajirpi ta nangdun pen an apor to ajirpi ta ako aphi aphu si nangchingthumdunlo hedi. Amat neli ta video abang pajut-etlo si tin, pajutjila. Lasi non abangke serso longdun ma longdunde ma, lata nangthan nangthan nangji mati di. Game pathudun ke pathudunlo, lasi longdun ma longdunde ma pi al hedi. Kelong e longdun, third anlo kelongdun ke hedi. So kelong e longdunlo jo, pathudun paipelo. Lapen pini video ke dak si ington-ikpo. Neli hedi video, laso video nanglitum mantu tong longpo ne chinidetlo, athe neli video pi ahut pen pipo, ahut pen pipedetpo titi hedi, ekdom kam ta do mati di. Amatsi apor abang manage un-edet titilo hedi, anke latum ke banghini bodmas chetlo mati di, ke la than rim nangkok titilo, anke edit nang-o mati di video ta selam chot ke, kelang si joi ke edit nangji do ason, amatsi hedi. Nanglitum aphan derjin ta thek, laso video nangpi long ta hedi. Lasi video abang ta dak si ington-ikpo. Kadokave aphanta dome thakme, lapen oso ta game pathudun ta long e long chelo jo. Lapen ingsam ta ingsampiklo, non si lang chinglu tanglang mati di. Lapen kadokave aphanta dome thakme, ajo keme, kardom.